Salude a totus e bene 'ennidos a sas novas de sa chida de Sardinia Post. Aberimus custas novas in contos de polìtica. Sighit su pistighinzu in su Partidu Democràticu chi devet detzìdere in presse su ite fagher, bidu chi s'annu chi 'enit in beranu s'at a votare pro l'acheddare su Cussizu regionale. Sempre chi su presidente Cappellacci no detzidat paris a su tzentru-destra chi cumandat in sa Regione de si ch'andare a domo prima 'e su tempus pro fagher pius in presse sas votatziones. A donzi modu Cappellacci at giai nadu chi s'at a torrare a presentare, mancari at esser Berlusconi a tenner s'ùrtima peràula comente at nadu su coordinatore de su PDL in Sardigna, Settimo Nizzi. Su PD peristanu tevet detzìdere cando fagher sas primàrias pro bider chie at a esser su candidadu a sa presidèntzia 'e sa Regione. Podet dare chi totu si fetat in su mese de trìulas, su sete, o in cabidanni in fatu de su Congresso natzionale. Sempre chi Cappellacci no iscontzet su jogu. Po como, in su PD, ch'at unu candidadu siguru, Robertu Deriu, e fortzis at a currer puru Renato Soru, chi est istadu giai presidente de sa Regione. De sicuru s'at a presentare calicun'àteru, ma tocat de si mover si nono a sa beru su tzentru-manca si tiat a presentare chentza ischire ue si zirare. E istande sempre in chistiones de polìtica, sa Corte Costitutzionale at botzadu su ricursu fatu dae sa Regione in su mese de austu de s'annu coladu contra a s'Istadu pro otènnere pius dinari dae Roma. Sos giùdices an iscritu chi mancari s'Istadu no epat passadu a sa Sardigna totu su dinari chi l'ispetat, no est siguru chi no lu cherzat fagher fintzas dae como in dananti. Cappellacci, chi at ingurtu sa sentèntzia a mala gana, narat a donzi modu chi sos giùdices an dadu resone a sa Regione, bidu chi cunsìderan s'Istadu comente unu malu pagadore. E sempre pro istare in contos de inari, sa crisi no est pro totu cantos. Sa finantza at secuestradu paritzos benes de sa màfia in su Cabu de Susu, in sa zona de Arzachena, in Gaddura. Su inari e sos benes sun de una sociedade chi at fatu afares mannos in tota sa Sicìlia e chi at postu a currer su 'allanzu unu pagu in tota canta s'Itàlia e semus chistionande de barantoto milliones de euros. Unu muntone de inari chi diat servire po fagher cosas bonas, comintzande dae sa cassa integratzione po sos trintamiza triballiantes sardos chi nde tenen bisonzu. Po como ch'at inari po carchi mese e sos sindacados chi an fatu una manifestatzione manna in Casteddu dimandan a sa Regione de fagher carchi cosa po assigurare un'azudu a sa zente bisonzosa e fintzas po la fagher triballiare. E dae sos contos de tribàlliu como passamus a cussos de isport e pigamus a Tàtari. Sa Dinamo de Tàtari pensat giai a s'annu chi 'enit in fatu de s'iscunfita contra s'iscuadra de Cantù in sos play-off po chircare de 'incher su scudeto de basket. Sos tatarinos pensaian a fàghere un'iscuadra 'ona e pensan ancora chi depat esser fatu gai. In sa tzitade sos zogadores pius àbiles deven esser tratesos, comente sos fradiles americanos Diener e s'àteru americanu Thornton, e fintzas s'allenadore Sacchetti chi piaghet a unu muntone 'e iscuadras. 'Idimus unu pagu ite at a fagher su presidente Stefano Sardara, de siguru sos tifosos si poden 'antare de custa iscuadra meravizosa chi in ziru 'e duos annos at fatu unu brincu mannu diventende una intra sas pius fortes de tota canta sa Serie A. E custa fit s'ùrtima nova de sa chida, nos bidimos sa chida ch'intrat.